nochi. Bon bini den otro programa Rumbo di nos Kompas. Awe direktamente for di Fort Amsterdam. Simannan atras nos a bin ta mustra boso bishitanan di Minister President na diferente fabrikanan aki na Kòrsou i tambe bishitanan den eksterior. Tur esaki manteniendo abo debidamente informá kon gobièrnu ta koperando pa e desaroyo di pais Kòrsou. Konsentrando riba e meta pa mantené abo debidamente informá, nos a skohe ku e siman aki nos ta bai amplia mas riba e proyekto Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. E plan aki ta un plan ku henter gobièrnu i alabes tur ministernan a bai di akuerdo kuné. Ya kaba un plan integral asina a keda anunsiá den e akuerdo di gobernashon i tambe den e gobernashon di Gabinete Schotte. E plan aki ta nifiká ku gobièrnu ta bai desaroyá nos isla den estrecho koperashon ku habitantenan di nos barionan. Naturalmente no por desaroyá tur bario pareu. Gobièrnu ta skohe djesinku bario kada aña i huntu ku e habitantenan lo traha un plan pa mehorá situashon di bida den e bario. Durante un rueda di prensa djeseis di yüni último, Minister President a duna inisio na e Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. Prensa un bia mas, welkom. Nos a kambia setting, pasobra akinan den Gouden Kamer, manera nos ta eksponé na momento ku nos tin bishita di diferente bishitantenan akinan den Fòrti, Awe mi ta kere ta e momento oportuno tambe pa prensa haña i pueblo di Kòrsou den su totalidat haña sa kiko ta e prioridat number unu den e plannan ku nos tini pa ku desaroyo di nos isla Kòrsou. Esaki pa nos ta e plan ku en todo kaso ta wòrdu surpasá e polítika ku kada un di e partidonan ku por ta ta kompilá awe e totalidat di e gobièrnu. Nos ta buta polítika un banda, esaki ta above politics. Esaki ta e manera pa nos por desaroyá nos bario di un forma integral, struktural pa tin un desaroyo duradero ekonómiko. I mi ta kere lokual nos sa pa hopi aña kaba ta ku nos tini un Situashon den nos barionan kaminda 270 di nos barionan, ku ta e totalidat di barionan ku nos tin, 150 di nan na indikadornan sosial ekonómiko den e último 20 añanan tur a bai negativo, butando e ori ku nos tin un situashon ku ta krea outomátikamente e malestarnan ku nos tin den nos komunidat. Mirando esaki, e gobièrnu aki a elevá e plan aki na un nivel ku ta surpasá polítika, pero e maneho ku nos ta buta en place ta un maneho pa wòrdu kargá den un totalidat ku tur e nuebe ministerionan ta karga e plan nashonal aki pa desaroyá bario di un forma integral. Mirando esaki, otro siman nos lo tin e kick-off meeting. E kick-off meeting lo tuma lugá na Barsjestraat, ku ta e lokalidat kaminda Plan Nashonal pa Desaroyá Bario su sekretariat Ta funshoná. Riba e fecha aki, den oranan di atari, segun mi ta seis or pa ocho or di anochi, nos lo presentá den e kick-off meeting aki, lokual ta bai sosodé den e próksimo simannan. Aki rato mi ta kere señor Vernon Daal, ku ta forma parti di e Sekretariat di Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, lo elaborá riba esaki den mas ekstenso. Nos ta tratando posiblemente di tin un di e, nos bisa, e pioneronan di e siudat di Medellín ku durante último 20 añanan a transformá nan mes sosialmente di un forma ku un siudat ku tabata tin 9000 morto pa aña awe a bira i ta wòrdu konsiderá komo un di e atrakshonnan turístiko mas grandi den Sur Amérika ku ta Medellín ku ta un di e e Na nos bisa un di e siudatnan despues di Bogotá mas importante pa Colombia y nos ta tratando di tin en todo caso e alcalde cu ta e pionero den e programa urbanisacion social. Nos ta tratando di wak cu su agenda e por fit y ta un di e speakernan principal pa e anochi aki otro siman dia 21. Lider di e proyekto, señor Vernon Daal, tambe a amplia riba Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. Nos sa ku nos tin ku hasi hopi trabou pa nos drecha nos barionan. I no ta kos di awor aki, pero ta kos di años kaba. I nos ta realisá nos mes tambe ku no ta tur e nesesidatnan di tur nos habitantenan nos por kumpli kuné. Pasobra nan ta asina tantu, pero loke sí nos ta hasi ta, nos ta tende di e mayoria di nos habitantenan den nos barionan pa kumpli ku e nesesidatnan di mas grandi, pa traha asina ei poko poko, pero di un manera duradero i sostenibel riba e formashon di nos barionan i di nos habitantenan. Mi tin, mi ta kere i mi tin fe ku e manera aki den e añanan ku ta bini aki nos por traha riba un manera ku nos tin, ku nos por demostrá ku nos pais, Kòrsou, ta logra pa drecha e barionan. I nos ta usa eksperensianan di pafó, Medellín, Bogotá, Trinidad, di Chicago, pero tambe di Hulanda, Europa, i nos ta wak ku nos manera di traha, nos aserkamentu tin ta krea konfiansa na Hulanda, na Europa i otro siudatnan ku nan tambe ke bin siña e manera ku nos ta aserká nos barionan i nan ta dispuesto pa duna sèn tambe. Nos sa manera Fleur de Marie ku pa vários aña kaba a plania pa pa skibi proyektonan, awor aki ta wòrdu drechá ku miyones di entre otro Hulanda i Kòrsou i no ta fondonan grandi so nos ta nos ta haña sèn di dje, pero tambe kosnan chikí pero ku ta importante tambe pa barionan. Mi duna ehèmpel Cruyff Court ku nos a kabri abri ora aki na na Sapaté, kaminda Gregory van der Wiel, un gran ehèmpel pa nos futbolistanan, deportistanan na Kòrsou, a bin habrié. I loke ta great ta, e tambe ta bira entusiasto i e ta bisa e ora ku aki dos aña, ora e bin ku fakansi atrobe, e ta dispuesto pa duna un clinic, men train e muchanan ku ta hungando ora riba e kancha. Ta kosnan chikí pero ku impakto grandi na nos pais. I e e suksesonan chikitunan mester duna nos tur energia pa nos sigui traha, regla finansia, regla mas kapasidat, regla ku nos Kòrsou ta eksistí di barionan ku ta bibabel, bèrdè i ku hendenan ku ta orguyoso pa biba den nan bario. Manera m'a bisa na komienso di e programa, Minister President a habri e siman ofisial di Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. Señora Monica Samson ta bai amplia un tiki mas riba e siman aki. Dinsdag 21 juni zal de start zijn van Siman di Bario. Siman di Bario zal beginnen met een kick-off bijeenkomst bij het kantoor van programmabureau Plan Nationaal. En zal een bijeenkomst zijn voor belanghebbenden, professionals, stakeholders, inclusief minister, president en overige ministers en een gastspreker uit Medellin. Deze gastspreker uit Medellin zal de week beginnen omdat hij veel ervaring heeft met wijkaanpak in Medellin. En Medellin is een vooruitstrevende stad wat betreft aanpakken van de wijken. Hij zal informatie geven, kennisuitwisseling zal plaatsvinden. En daarmee zal start worden gemaakt van Siman di Bario. De rest van de weken zal in het teken staan van de bewoners van de wijken. Er zijn 15 wijken uitgekozen die volgend jaar worden aangepakt. Op woensdag 22 juni zullen we in Bandabou zijn. Het zijn de wijken Soto, Barber, Wakau, Sint Willibrordus en Terracora. Donderdag 23 juni zullen we Curaçao Mei Mei zijn. Zullen de wijken Otrobanda samen met Kortijn zijn, Buena Vista, Wishi, Fortuna Ariba, Suax en Kanga. Vrijdag als afsluiter Bandariba zullen we in Nieuw-Nederland zijn, Parerawijk en Seru Grandi. Deze avonden staan eigenlijk in het teken van de bewoners en de meningen en opinies van de bewoners. Ze zullen geleid worden door twee workshopleiders samen met een sleutelfiguur uit de wijk. En deze zullen aan de hand van een drietal vragen 5 thema's door gaan nemen. De 3 vragen die dat zijn, zijn: wat zijn de problemen op dit moment in de wijk? Hoe wilt u dat de wijk er over 5 jaar uit gaat zien? En daar, tot slot, wat gaan we eraan doen om de wijk ook zo eruit te laten gaan zien? De 5 thema's die behandeld gaan worden zijn leren en opgroeien, wonen, woonomgeving, veiligheid en overlast, familie en gezin en werken en ondernemen. Nou, aan de hand van deze 5 thema's zal gekeken zijn op welk thema zijn er problemen, Misschien valt een thema af, zal dat thema niet behandeld worden. Wat belangrijk is wat naar voren komt, is dat duidelijk de problemen, de grootste problemen in de wijk naar voren komen. Zodat daarvoor in de weken na de bijeenkomsten wijkactieplannen kunnen worden geschreven. Het zullen in totaal dus 15 wijkactieplannen worden, voor iedere wijk één. En deze wijkactieplannen zullen samen het jaarprogramma van 2011 gaan vormen. En het jaarprogramma of 2012 gaan vormen. Het jaarprogramma 2012 zal de start zijn van het Plan Nationaal pa Desaroyo di Bario. En met Plan Nationaal gaan we een start maken van het duurzame en goede verbetering van de wijken op Curaçao. Bij deze bent u ook allen van iedere wijk uitgenodigd om te komen op de bijeenkomst. Ik roep u via deze weg ook allemaal op om uw eigen mening te kunnen geven, zodat er verbeterd wordt wat u wilt in de wijken. Minister President Sr. Gerrit Schotte a splika ku Plan Nashonal pa Desaroyá Bario ta un beleid. Un programa ku ta konsistí di diferente proyektonan ku ta nase na momento ku gobièrnu di Kòrsou ta hinka e programa aki den korelashon ku nos siklo di presupuesto di pais Kòrsou. Esaki ta buta ku e akshon, e energia ku nos ta buta komo gobièrnu di parti di tur ministerio pasobra nos ta elevá e programa aki riba polítika. E ta un nesesidat grandi ku gobièrnu di Kòrsou ke hinka den akshon inmediatamente kaminda di parti di esnan ku por duna e e kontenido di e problemanan ta wòrdu konsiderá, e pueblo, e bario, e besindario ta duna Hopi bia e hardware, pero di otro un banda nos ta kombiná e software. E nesesidat p'e kapital humano ta prepará di un forma mas adekuá pa por konfrontá e retonan den nos ekonomia den futuro. Kaminda ekonomia ta krese, pero ku paulautinamente tambe nos ta sinkronisá nos enseñansa ku e nesesidatnan ku nos ta bai tin mester den e mas añanan proyektá ku hopi bia den momentonan aki lokual nos ta hasiendo komo Gobièrnu di Kòrsou. Un presupuesto di mas aña ku lo duna asina e vishon ku e gobièrnu aki tin p'e próksimo añanan ku ta e futuro di Kòrsou garantisá di un forma duradero. Un desaroyo kaminda e parti sosial, ekonómiko den su totalidat ta wòrdu kargá dor di e Maneho ku e gobièrnu ki ke hiba pa e próksimo añanan di gobernashon. Televidente, danki pa sintonisá otro programa Rumbo di Nos Kompas. Mi ta konta ku bo sintonia otro siman n'e mesun orario.